doing? Ooh! Oh gosh. Ydw i'n gwybod yr enw Cymraeg am rhain? Aha! Beth yw hwn? Fi ddim yn siŵr hyd o beth yw hwn. Fe wnawn nhw'n sydd yw hwnna. Radish? Beetroot, ie. Yeah. So, yfe? Dim radish yw e? Mae llai radish neu beet. Beetroot yw e? Fi'n gwybod mai beetroot yw hwn yn Saesneg. Beetroot? Beetroot. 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 Oh gosh. Os yw'n syniad i fi beth yw e'n Gymraeg. Deall, rhywbeth. Radish. Rhywbeth sy'n dod o'r llawr. Beetroot o ddeall. Sa'n gwybod. Na. Betis. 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 Betis, Betis. Fel real Betis, y tîm pêl-droed. Beetroot, Betis. Dwi'n lico beetroot. Nawr dwi'n lico Betis. Betis? Betis.